Untuk menyambut daripada kedua mempelai, saya mohon nantinya untuk berdiri di sana sambil bersama-sama membacakan salawat. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Ayyuhal mab'usu fina ji'ta bil amril muta', kun syafi'an ya habibi yauma hasyri wajtima'. Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Rabbana shalli ala man halla fi khairil biqa', wasbilu sitra alaina ya mujiba kulla da'a. Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'a. Harum baunyo si bungo rampai, hiasan sanggua bidodari. Jauah bajalan kini lah sampai, anak daro jo marapulai lah tibo di tampek kami. Marapulai sambah nan kami puhunkan. Sungguah pun marapulai surang nan taimbau di dalam sambah, tapi lah sarapek pameknyo, sagalo alek nan tibo, jamu nan datang tampek kami manibokan salam. Kato sapatah kabake marapulai. Cubadak di tangah laman, dijuluak jo ampu kaki. Usah lamo tagak di laman, janjang lah mintak dinaiki. Nak duo pantun sairiang, pai ka pakan galanggang usai, babelok jalan ka tabiang tinggi. Naiaklah rombongan marapulai, kami lah lamo dek mananti. Ah, naiaklah marapulai. Putra-putri.